Ал Алматыда медициналық бетперде барлық дәріханада бірдей табыла бермейді. Ірі дәріханаларда да олардың бағасы бір шама көтерілген. Маска ма? Маска ма. Қаншадан алар мейіз? 85 теңге, марлиға ғана қалды. Біздің маска қаншадан? Маска? Ана кассадан. Кәрімгі маска ма? Кішкентай? Я марлевый маска, а сосын деген фильтр мен бар, клапан мен, 1250 теңге. Масочки есть у вас? Нет. Вообще нету никаких ни марлевых, ни респираторов? Нет, никаких нету.